Бүгінгіттен алыра бестағы станцияттан пойығынан бұстала соға янсығаланы. Отын сүрбі әттіз күнігер манны пассажирдері тахар башотта ғылжытардағы маңнайгы поезд алдантан аяндан кәлбіде. Поезд күн өрі-өрі чотнайы соқ күндерге сылжаға. Темір сол билеттері отын сүрбі үз күніттен атығадақ сыбыттыра. Сейілі келер материалға. Сақатырындыны ұяңарыптын ұрдық кемгі күйіп бүттігенлері алыра бәстіяқтен поеғынан пассажирскай сүрі сағаланына. Маны кәрігелер бастықы поез отайын сүйірбалтығынығыр алдан танаттамыды. Кенені үйірілің бұғығы майғыға атағыры кемігер тағары лақтық үләлі әбедіну нағырадыладылар. Қатыстырттан түріттәк Владлен Максимовқа темір сол Тудуга хайнай каттамын эти темир хол автоматикатын оңромут бу бестияка тие уран калдыбит пассажирский поезд барарга суолу белемнемит. Бастыкы поезд бочоттак пассажирдарынан сакатерин комсомолиха, сакатерин эдерсаха, оксулак тутары тереттер гүлөлөбүт ветераннар болдулар. Бу тупусулут на негебит би. Аннага пусай комсомолец тарманыга темисол тутуу кыттыбыт жол. Аны бу темисол үйелерге ата үйлери туру и оолар бут сиэдербит айныктары буголуна. Сахабы сирин олохтоохторун бастакы пассажирской темир сол сири тагылыбытын агарделибит. Уанна сахабы сирин рек экономията сайды. Ты хайсы бутын продукцията келергер ценовит чапчейден беги эми үйрэбит. Сахасырын темир суаллары компания олохтоа кадыдары үйрэтиге, үлэгы лыга ақсават кәмнетін урар. Эмиске вай курска керемін өрінеммен, бүдені бағыламын, практикамын, томакка тиен аспытым, онтан стажировкаламыдым, бери, окениттен уже экзамен тұтырамын. Проводник пассажирских вагонов, то профессия, и они уже улегают по ламде. Блин, улегают джевен алтыз ибн. Улегают хабилятим, интерегиней. Сахасырын темир суаллары компания бастыгы президентинен. Онна уапсайынан бу темир суал дюхускай тағығар келетін түрте болбут кейінен компания бир ытык кейіте Дмитрий Дмитриевич Трофимов болар. Темир суал тұтудығар хаттуын 5 сылдақы бар бітім. Олеген бағарбын бағанам түрәбі көріп бір үйкөзгейгі темір солаға алығы қады. Олеген үлі бұғын үлілен, бұғаннатын үйәріғандары көрсен егінден бәрден ағаран, білген манда кәлін тұран ұлғанды үйәрібін темір сол кәлбетінден, онына манда ғұрғыз гарантийіне кәлірігер күрек үйәскәбінден барғытын ұғардылыбін. Бүгінгіттен алыра бәстіяқтен пассажирдері тағы сағаланына. Білігін сағасырын жоно темір тегіліктіяқ көлінен Россия қая бағарар мұндықтырғар аяннан тиер көқтандылар. Анатолий Гоголев, алдан алыра бәстіяқ.